Jin. Macam sudah, udah pai karajo lah. Jin. Ini mano kopi lai? Di mano si lai? Kafe main tingga. Tapi kafe shopping. Tapi udah sudah gajian patang tu, kafe shopping nyo. Itu kafe siapa tadi? Tadi tu surang tu udah karajo. Itu udah, Cik, saya dapat sebenarnya. Sini boleh, tapi hati jan nanti kurang. Indak, hati Cik nanti udah. Ini tidak ada. Udah pakai aja sini. Jadi, dah, dah. Ni kecil udah tu. Jadi. Jangan selingkuh dah. Dah. Assalamualaikum. Salam. Abuh ko, pai karajo leh. Steady bana so. Ma apolah bini ni. Nada. Oh, Nada. Ah, tolong bawa kopi Uda samo tas Uda ciek, Nada. Iyo, balo. Eh, bini Nada lamo. Ah, kulkas. Ah, ko nasinyo mandai ko dak, kopi ya. Ini agak hemat, Sek. Nanti buka lo, beko lah buka. Bundeh. Yo, bini Uda weh santiang bana. Tambah jari yang babuek. Ku suka Uda bana. Tu iyo. Angek baru Uda. Lai dak, ko lah dingin. Eh, kok gadih bana bini Uda kini, tu so? Iyo, pi sampai ka pasa, pai balanjo, pi sudah manggaji Uda patang, pi. Eh, manga pasa dah? Banyak nak kali bali, kan, pitih banyak. Kok urang kayo kini. Kali bali badak ko? Yalah, eh. Eh, tu kali bana. Ah, dak situ lo, kalau pai pasa, jago mato dah. Yalah, tinggal mana dah? Jan sampai keranjang mato dak, eh. Mato keranjang ya? Uda ngecek lah. Eh, gendeh tu, beko yo nyambiak bini Uda, urang Uda dak muah, dak rela Uda. Nah, deh dah. Uda, Uda, ko, adi lah jam lah gua. Uda ka pai karajo leh. Deh. Dah lo, dah. Deh. Uda pai karajo leh dah. Iyo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah lo, dah. Uda pai lo dah. Iyo dah. Samo pai ya. Ai. Mau makan ya? Tu mau dah tu. Tapi karajo. Tapi kan tu arahnya. Ilang ka? Gadih bini pagi ko ilang ka nyo. Uda ka ma? Nah. Eh, ko lalok, aduh, kopi di rumah. Pi. Nak lo. Gue lah udah kopi ya. Udah kopi udah ko, tapi nak dah balian doh. Patang lah mau julo dah bali kopi ko dah. Tapi bali baju, bali badak. Kau di keluar saya ni, di cari, di keluar mesti cari. Yo udah nak karajo doh, dapek bali kopi, nak karajo lah udah. Siap karajo deh, gua karajo deh nak siko deh minum, rancak lapau deh minum deh. Ih, cari nak karajo lah, ngangkang-ngangkang di rumah. Ini cari, mari cari karajo. Indak mau tahu dah, pokoknyo udah pulang beko cari bawa pitih. Pai lah udah lai, carilah karajo lai, mangangkang-ngangkang di rumah. Cari karajo ko. Ih, sabanyak iko karajo, carilah dah. Iyo, pai lah kau ni lah, cari karajo. Awas kau dak karajo. Ah, dicari karajo. Be ni bawa oto, urang tak ado. Be ka sawah, badan regoh. Larang se baduo. Tu ko nak babini tu, caliak-caliak ka di babini. Nyo ka bini tu dah, awak mamarintah padusi. Dak awak parintah babini tu. Eh, hei yo. Sasah cari bini se dah. Ah, lah suruah bini ang. Adek. Dak. Bini den patuah na ka den. Tiru den lah. Nah, den pagi je tu baju lah setel sakali. Sepatu nyo gosokan. Oh, den kecek den mancaliak den tu takuik ka den. Yo manuruik parintah den, itu bini. Indak. Adek samo lah, adek sia. Jago lah, lok. Buek kopi, ko nasi. Ha, nyo bungkuih nasi, jan makan udah lua, ko nasi. Ha, nyo isi tes. Jan takah si Api lo. Awak mintak bini. Mangak-mangak lah, kopi mintak pagi kanai mangak. Iyo, apak je. Sasapek bini deh. Lah malah. Lah malah ni nyo nah. Awak nak karajo pi, tarimo lah bini. Nah. Oh, iyo. Oh, apo? Sudah nan sertifikat apak tadi, tolong tanda tangan, stempel sakali, yo. Oh, iyo, yo. Tapi lupo dah, untuang lah udah ingek nah. Tapi ciek nah. Ado namo uda tadi tu ah. Yo. Sampai lupo. Sampai namo bakaliru untuak oh. Oh, iyo proposalnyo tu ado caliak proposalnyo. Ah, iyo dak. Adi lah beko samo apo se beko. Dak beko main telepon-telepon sak. Adi. Cek se di WA, WA. WA se. Ah, jumpa lagi. Besok. Assalamualaikum. Salam. Yo lah pulang uda. Mati bana uda ni. Lah pulang eh, Icin dari pasa. Iyolah, dari tadi lah dah. Ah, sini, sini. Baju, badak, parfum. Itu tambah rancak Icin. Iyo. Ini uda lah. Ilang tak uda pai karajo. Latiah uda, Cin. Mintak uda iyo pitih sakali, Cin. Pitih. Tunggu santa deh. Da. Da. Oi. Apo lalok se, Da? Latiah uda. Deh, iyo elok bana bini. Cin, nyiapkan nasi. Nanti. Sudah makan. Iyo. Elok bana dapek bini. Dah rancak, paratian, sopan, ramah. Ko yo bini idaman. Asa amor kami japi dia. Wah, cari karajo dah. Halo, halo. Aduh. Ari, ari, ari. Assalamualaikum. Malah bini yang tadi. Nada. Oh, Nada. Iyo, Da. Eh, andeh. Lah pulang se Da karajo? Alah, lah jak lah sore ari. Tu baa karajo, Da? Alhamdulillah, lancar bana. Lah abih nasi, Da? Yo, abih bana, Dik. Baa kok lamak bana samba raso Uda. Yo, tu iyo, pi sia nan masak Uda ka. Eh, ko yo bini Uda. Weh, baa kok gadih se kini nampak Uda? Pi lah bali skincare tadi. Lepek-lepek Uda raso e ni. Eh, Uda. Cak bana raso e. Ka mandi Uda ka? Eh, rencana yo ka mandi. Main nan jari yo ni. Oh, nan angek lah, iyo, entah lo di Da beko, mandi jo angek. Jadi ilang panek-panek Da. Eh, jadi Nada, di elok Nada Uda. Jadi, nan angek lo di Da. Jadi. Tunggu siko Da. Jadi, jadi Nada. Iyo, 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 gadih. Baru pulang karajo. Ah, ukak ari umpak awak litak Nada, Nada jarang yo angek lo Da. Uda ka mandi, Uda litak. Ndak gitu gadih nah bini tu. Amu yo apis bawah tu. Eh, eh, eh. Ndak jaleh nyo tu. Anamu yo perintah di bini ke. Jua lo itu tu. Yo ka mandi deh ah. Eh. Lah minggu, sangkuik utak. Oh lah, lai ko. Kena kan nonton tu biaso hari Minggu ni, pai mancing, tibo siko ambo awak. Kini tibo-tibo. Ilang ka. Wah, lai ko. Elok kadok mu, eh. Da. Da. kalau Dida ya. Lalok siang ko. Iyo, ka manga dah leh. Yo, carilah karajo ke mangangkang-ngangkang jo. Tapi minggu hari kini. Yo, minggu pi padak urang abih. Pi dek, ATM udah pi dek licin ah. ATM kosong tu, udah bangga-bangga tu, tu taruh. Ah, habis eh. Lah bara minggu udah nak agih pitih. Agih sakali banyak lo kecek di bangkik ah. Licin. Capek sek, dah tak buah iya. Ini hari. Hari lah akek lah. Minggu lah. Hari tu, maaf lah. Dah caliak deh hari lah. Mu ado sajo caliak ka rumah tu. Yo lakek rumah malangkah kaki hari. Lah kamari nak caliak. Ribuknyo manciang. Tu lah tantu lah. Pinta lah. Urang mamakak lah duo. Ini lah dok mamakak lah disimpai. Da! Da! Lalok ka lalok se Da ngak. Yo dingin ari ah. Pitih dak ado, Da, lalok ka lalok se Da. Sampai ke lah dah. Pitih bawah kasua utang mah banyak leh. Lah bara minggu dah Uda ko. Pitih bawah kasua nyo baco-baco lai. Iyo, banyak pitih. Ndak buat kaciuan. Iyo, pi man, abih bali badak, bali baju, bali samba, gai. Dak ka makan, Da. Ya, deh, ceko lah. Berang. Tupek dah, Da. Anjiang sia lah mamakak se anjiang. Dah, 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 angkek ya, kain ni lah. Di banda lai, deh, masih. Iya, ada nak ujang ya, Da. Pamaleh nak, Da. Dah lah. Esok buka. Dia lah. Dia balik lai. Ya, dah tekan tu. Tu dari yo. Ah, urang kikik kain surang tu. Dah, kalau cakap lah yo bini. Tak bagih dia balanjo kan. Dah, kalau nak kacik bini. Dah, samo nah nasi tu deh. Karajo samo karajo. Kuk kain, mul kuk kain. Tun. Nah, tu. Aduh, manga udah, ngah. Kuk kain. Sejak bilo dah jadi ganti profesi ni, kah? Lah jadi bapak rumah tangga, nampak, Den? Dah mangecek, juang. Nak kacik ni, ah. Ampia lah dah. Manga dah? Aduh, deh, kuk laju. Mana dah? Ayah, malam. Hari Minggu, awak malam. Oh, hari Senin lain. Tunggal seorang, ah. Kok bini tu caliak-caliak urang di bini, ah. Dak awak yang perintah-perintah bini tu, pekak bana di manusia. Mancak lai. Sek bana muncuang nampak dia. Juang kuah. Aduh, ang tu. Ini bini den. Malu, maluan. Sek bana pandai kerja. Dah, awak yo salah lo. Nah, cak kecek selelok lah. Tapi udah nang ngecek ni ada satu lah. Iyo. Ada ya duo dak. Karma mungkin. Ah, dulu lah. Kau dah. Ah, bali nah, bareh sakaruang malang ni, Cak. Jual lah kau udah bali kau. Ni dak tantu lah, dah dulu lah. Ih, tangga tuo kini lu, Diak. Itu jauh makan. Randang batu dulu leh. Kalau mak lu udah semicik. Mah, kau udah bali kah? Bali lah kau lah. Deh. Utang kian ah. Deh, ado lagi lah. Utang lah tanggal 2, utang deh. Ah, dah apa tu? Yo. Hop. Pai bali lado kin lah dah. Bali lado 4 kilo, minyak sareget. Cik. Cik pitih, cik, tapi udah yang karajo ngah. Iyo, tapi kini tanggal 2. Iyo, patang tantu, Licin. Gaji Da patang bi Da agiah kecek bi abih. Gaji patang je lah dibaco lai. Jan lupo badak cenggai. Ni muko urang gorosong, ha. Tu bahaso utang tu. Iyo, utangnyo. Pek, Sek. Eh. Dah nampak laki den, eh? Den nunggu laki den lo, ha. Baa nyo ko lah. Tah. Ini sudah ka lapau dak baliak-baliak, tako dah. Eh, den suruah nyo mambali bareh tadi, nah, dak baliak-baliak nyo lah, lah panek se den manunggu lah, sanjo lah ari agak lah, ha. Lah nak tabandam lah nyo matoari lai. Cubo dak dapek yang den suruah bali tadi, ah, den ambuang baju den usia nyo deh. Jadi itu lo cek den kau. Iyo. Aman kau. Kok den lah? Ngau dah itu dah. Eh, dapek yang den suruah bali tadi. Tapi dak amuah urang nan utang dah doh. Utang dah banyak, nan. Banyak-banyak sudah. Tu juo masak ini doh. Makan banyak. Dak cak itu doh, payah ado diskon surang lah kah? Dah lah, dapek dah. Dak amuah urang ilir mautang bareh doh. Samo sudah duo, ah. Ko ah, limuak tu lalok ah. Eh, cukup bana. Lalunyo pai lah, den aban jo batu lah ko ah. Mano ka lalok ko? Ko tantu dah, gara-gara itu nyo baru. Ko tanggal 1 ah. Pagi ti balanjo. Ko kopi dah. Bara? Ko mantuk ah. Weh, ko kalender ah. Wah. Gara-gara iko. Baa ko nak tanggal 1 siko taruih. Baa ko ado tanggal 25, 28 lagi. Taniayo awak nyo. Eh, rancak parangai Uda yo, lalok siang ko. Badak den abih-abih nah, ha. Nyo ngangkang jo. Panjang bana. Sian. Dah. Eh, nak kareh lah sikit. Bocah kareh tu. Dah. Dah. Dah, ya. Takek. Ah, tu lah. Itu, itu. Manggis sakali banyak lo kecek. Pai lah cari karajo lah. Kau mangau dah, leh. Kok kau mangau dah, leh. Pai. Panjang bana. Dah. Bangkik kain dulu lah. Action. Dah. Dah. Yo. Dari yo, agak galak je dah. Dah, tu jangan galak dulu. Dah, yang tigo kali lah. Lu dah lah takajuik, lu kareh sarung cik dah. Oh, iyo, iyo. Maaf lagi. Dia nak kareh cik lu. Jadi, jadi. Eh, baju. Baju. Dah, dah bisa nak, baju. Nasi udah.